أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза, сийлахь волуш волу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба, вай марханаш, вай догӀуш долу сагӀанаш, массо а вай деш хила долуш долу, дика хила долуш долу Ӏибадаташ. АллахӀ Дала къобалдойла вайгара. Кхин а са а догӀийла вай дикачу Ӏамалшкахь бакъдолуш. Кхана догӀучу къематдийнахь бен хуур дац сан дуьнен чохь вай бина хила болуш болу белха хьакъ ма-дду, цуьнан баккъала а хила болуш болу хьакъ. Цундела, мелла а къахьега дезаш ду вай бусалба. Вай дуьйцур ду жимма, вай шега дӀадала дезаш, вай шена чохь дӀагулдала дезаш хила долуш долу, Къуръан чохь дуккха а меттигашкахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь, шен хьадисашкахь дуккха а меттигашкахь дийцина хила долуш долу, вай къематде дуьйцур ду вай. Веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца оцу хан хила долуш, хала хир долуш долу оцу дийнахь, цуьнан халонех кӀелхьардохийла вай, дай хьесап динчарах дойла вай. اتقوا الله عز وجل واعلموا أنما خلقتم لعبادته. Веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай, вайна дӀахаийла, веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай кхоьллина хилар Шена Ӏибадат дайтийтархьама. وأنكم إلينا تحشرون, иштта хаийла вайна, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала юханехьа, юха догӀмаш а делла, оцу догӀмашо синош юханехьа хьа а далийна, оцу чу а кхийса, оцу чу а даьхкина, чалхаш а даьхкина, АллахӀ Дала дендина, къематдийнахь вай юханехьа дӀахӀиттор хилар, эццахь вай хьесап дер хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Шу кхерийла оцу денах, Ша шу юха шу хьагулдина долчу Шега. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, Ша Шега юха хьагулдина долчу денах кхерийла шу. Кхерийла бохург ду, оцу къематдийнахь кечам бойла аша, жоьпан кечам бойла аша, хьесапан кечам бойла аша бохург ду иза. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Цул тӀаьхьа Ша шу юханехьа хьа а гулдийр ду, Ша шу хьесап дийр ду Ша, аша дина хила долуш долчун шуна цхьана а хӀуманца зен а ца деш. Аша дина хила долуш долу я дайна, я дицделла, дуьнен чохь санна хир дац цигахь хьал, цхьа а хӀума дицделла хир дац ахь динарг. Ахьа мел къайлаха дина хила долуш долу нигге, иза АллахӀ Дала хьуна цигахь бекхам бийр бу хьуна. Эцу кепара вай дина хила долуш долу вонаш вай мел къайлаха дина ахьа, эцинна а вай динчунна бекхам бийр бу боху веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу къематдийнахь. فالإيمان بالبعث والنشور وقيام الناس من القبور. Вай тешаш хилар, шегахь цхьа а шеко йоцуш тешаш хилар, АллахӀ Дала цхьана дийнахь вай дерриге кху лаьтта тӀе дӀа а даьккхина, хӀара дуьнен чохь долуш долу дахар дерриге чекхдаьккхинчул тӀаьхьа, юханехьа мел ялахь цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вай юханехьа дендийр хилар, вай цхьана меттиге дӀагулдийр хилар, иза ийманан ялх рукнах цхьа рукн ю иза, цунах тешар. Цунах сатешаш хила волуш волу бусалба дин чуьра араваьлла ву и кест. И муртад, оццул чӀогӀа шех теша везаш, бусалба дин, ийман баккхарш цхьа букъ бу иза. وقد تكرر ذكر ذلك اليوم في القرآن الكريم. Къуръан чохь цхьана меттехь ца хьахийна къематде, шина меттехь ца хьахийна, дуккха а меттигашкахь яхана сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элчано шен хьадисашкахь, шен асхьабашка дуьйцуш, жоьжахати а, эхарт хила долуш долу хьал а дукха дийцина цо. ХӀунда? تحذيرا لنا وإنذارا. Вайн кхерам луш, вайн кечам байтийтархьама, оцу хала хила долуш долчу денна. لنستعد لذلك اليوم. Оцу хала хила долуш долу денна вай кечам бархьама, дукха хьехийна ду иза, тенца, بالأعمال الصالحة, цӀена хила йолуш йолу Ӏамалшца, хаза хила долуш долу Ӏибадаташца. لأنه لا نجاة من أهوال ذلك اليوم إلا بالأعمال الصالحة. Баккъала оцу къематдийнахь, оцу халонашех кӀелхьарвер ма вац хьуна хьан даьхни хилча а, хьо мила хилча а, хьо мел онда хилча а, ахь дуьнен чохь дина хила долуш Ӏибадат бен, дуьнен чохь Далла хьалха хьо Ӏеса валар бен, хьо хьо кӀелхьарваккхалур волуш вац аса къематдийнахь. Аса къематдийнахь халонаш. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «يوم لا ينفع مال ولا بنون». Иштта де ду и къематде. Хьан мел дукха даьхни далахь а, хьан мел дукха накъостий балахь а, хьуна тӀаьхьакхоьттина мел боккха пхьа балахь а, хьан мел дукха анди доьзалш балахь а, хьуна пайда бийр боцуш, эцу балхо, «إلا من أتى الله بقلب سليم». Ша нагахь санна цӀеначу дагца, ийманах дуьзна, АллахӀ везарехь, элча везарехь, шен ийман цӀенна, шен дог оцу ийманах дуьзна, иштта веана вацахь а, цхьана а хӀуманно хьо кӀелхьарваккхалур воцуш, цхьана а хӀуманно хьуна пайда бийр боцуш де ду хьуна иза боху веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала. И хьанна боху? Шегахь дегӀахь ницкъ хилчи, шегахь хьал хилчи, ша цигахь кӀелхьарвер ву моьттуш волчунна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вер вац дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вахийтинарг бен, дуьнен чохь охьатаьӀнарг бен, дуьнен чохь хьаставелла хилларг бен, дуьнен чохь ша санна хила болуш болу Делан халкъ цуьнан лерам динарг бен, кхана догӀучу къематдийнахь кӀелхьарвер волуш вац. Зуламхой, кураллица буьзна хила болуш болу нах кхана догӀучу къематдийнахь сийсаз хир болуш бу, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу сийсазаллех Ӏалаш дойла вай. «قد توعد الله المكذبين بهذا اليوم العظيم». Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу къематденах ца тешаш хила болуш болчарна чӀогӀа боккха кхерам белла Къуръан чохь. «ويل يومئذ للمكذبين». Боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ма йоккха дакъазалла ю. Ма йоккха дакъазалла ю эцарна. И къематде харцдеш хила болуш болчарна. «الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم». И къематде харцдийр ма дац хьуна, оцу къематденах воккхал хир ма вац хьуна, ша къа деш хила волуш волниг бен, ша сийсаз дакъазвелларг бен. «إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين». Иштта хила болуш болчара, къематденах ца кхоьруш хила болуш болчара, оцу къематденах ца тешаш хила болуш болчара, царна Къуръан аяташ дӀадешчи, цара олу-кх, оцу хьалхарчара дийцина хӀумнаш дара уьш. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: «قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله». Баккъала а, зе хилла оцарна, дакъаза бевлла уьзуш, муьллуш. Кхана догӀучу къематденах. Шаьш АллахӀ Далла хьалха дӀахӀитта дезара, оцу балхах ца тесаш, и харцдина хила болуш болу уьш, уьш зе хир бу шуна, уьш дакъаза бевлла бу шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وأخبر أنهم سيدركون خطأهم ويندمون حين لا ينفعهم الندم». Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдоккху, оцу эхартахь шаьш галбевлла хиларе, иза гучудер ду церан. Шаьш галбевлла хилар дохко бевр бу уьш, амма цигахь дохко валар цуьнан цхьа а пайда хир бац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون». Баккъала а, къематде цхьа кӀеззиг хан ю иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀаллак дегийна, хӀаллакдина дӀадоккхур ду иза. ТӀаккха дӀахӀуьттур бу уьш кхана долчу къематденна. АллахӀ Дала юхане хьалхӀиттор бу уьш, хӀаллакбина дуьнен чу дӀабаьхначул тӀаьхьа. «وقالوا», тӀаккха цара эр ду-кх: «يا ويلنا هذا يوم الدين». Я, ма боккха бохам бу-кх хӀара. ХӀара къематде дӀахӀоьттира-кх хӀара. «هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون». Вай харцдеш хила долуш хӀара къематде дӀахӀоьттира-кх хӀара бохуш, маьхьарий хьоькхур бу цара аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма эццахь дина хила долуш тобанний, дохковеларий, мах хьекхарий, со юха ваха байтарий, эцна цхьа а пайда хир болуш бац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала шена Ӏибадат тӀе а диллина, АллахӀ Дала шена цхьаьна дазуш тӀе а дехкина, шен дуьнен чохь шега яккхийта йолуш хенахь, и дерриге зе а дайина, и ша дерриге Ӏадда а дитина, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, иблисега ла а доьгӀна, и дӀалела дела, уьш жоьжахатин чу гӀур бу, сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалаш дойла вай. Иштта сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала билгалдоккху вайн кхечу аяташкахь, и къематде дицдина хила волуш волниг. «ولم يستعد له», оцу къематде цхьа а кечам ца бина хила волуш волниг, шен ма-тов дӀалелла. «سيلقى العذاب، سيلقى العذاب», цуьнан Ӏазап хир хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا», хӀинца Ӏазап хьовшийлаш эр ду-кх. Хьаьнга? بما نسيتم لقاء يومكم هذا. ХӀун бахьана долуш, сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдоккху, цаьрга Ӏазап Ӏовшийтар бахьана. ХӀара къематден кечам бар аша дицдар бахьана долуш. ХӀокху къематден аша кечам ца бар бахьана долуш, хӀинца жоьжахатин Ӏазап Ӏовшийла аша эр ду цаьрга. وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. Шаьш дуьнен чохь шайн луъу-луъург аша леладар бахьана долуш, цуьнан дуьхьа бекхаманна, даиманна цкъа а хьехадар доцуш, жоьжахатин Ӏазап Ӏовшийла аша аьлла. Аллаху акбар. Дала Ӏалашдойла вай жоьжахатех. Вай чӀогӀа кхера дезаш бохург бу-кх иза. Вайна хӀоранна гур болуш бохург бу-кх иза. Валлахьил-Ӏазим, цхьаъ а Ӏовитар волуш вац АллахӀ Дала. Вай ша дерриш шен цигахь дӀахӀиттина долуш ву. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. Тахана вай дахар дуккха а хета вайн, кхуьнан цхьаъ, кхуьнан цхьаъ дийр дара бохуш вай дӀатеттар, амма ханна дӀайоьдуш ма яй. Сихонца дӀайоьдуш, хан хӀинца хан чекхъер ю, хӀинца вай Ӏамал-Ӏибадат иштта дӀахедар долуш ду. Дохко ца ваьлларг эхартахь цуьнан цхьа а пайда хир бац. Ткъа ца хьегна волуш верг эхартахь, оцу латта дуьнен дахар дӀахаьддачул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ю цуьнга. Цундела оцу къематден кечам бан безаш ду вай. Вай ладоьгӀу вай. Дала Ӏалашдойла вай жоьжахатех олу вай, цул тӀаьхьа деш цхьа а хӀума ца хуьлу вай. Ахь и бахарх, ахь АллахӀ Делан дозанаш кхочушдеш ца хилча, АллахӀ Дала хьайгара лоьхуш хила долуш долу хӀуманна хьо жоп луш ца хилча, АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу фардаш хьо кхочушдеш ца хилча, АллахӀ Дала хьуна ца магийтина хила долуш долу, хьо гена хилалахь, хьо Ӏалашвалахь баьхна хила долуш долу белхаш ахь Ӏаддуьтуш ца хилча, Дала Ӏалашдойла вай жоьжахатех бахаро цхьа а гергахь пайда бийр болуш бац. Цундела иблисе оцу хӀуманца вай Ӏеха а ца дойтуш, вай хӀун дан деза? Вай догӀмаш цӀандан деза вай. ХӀокхара хьалха тӀе дӀаволавала веза. ЦӀенниг духар доха ца деза, кечлучу хенахь. АллахӀ Далла оьшуш дац хьан духар, хьан хаза форма, ахь чӀогӀа кечйина хила йолуш йолу маж. АллахӀ Дела вай дегнаш чу хьоьжуш ву, вай дегнаш цӀандан деза вай, бусалба. ХӀокхара хьалха дегӀ цӀандан деза вай дегнаш. Дера деза кураллех. Кураллех цӀандан деза. Вай дегнаш кураллех цӀандан деза вай, бусалба вежарий. ШозлагӀа хьагӀнах цӀандан деза вай. Оцу хьагӀно хӀаллакдеш ду вай дегнаш. ХьагӀно хӀаллакдеш ду шуна вай. Цул тӀаьхьа вай меттанаш хӀаллакдеш ду шуна вай. Нагахь санна, оцу кураллех вай тӀехь боккха ца бахь вай догӀмашна тӀехь. Оцу хьагӀна тӀехь вай боккха ца бахь, вай метта АллахӀ Дела хьехаре вай марз ца бахь. ГӀийбатан марзбелла лаьтташ хила болуш болу. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ Дала вай къематдийнахь сецца догӀур долуш ма ду. Вай жоьжахатин чу кхуьйсур ду сийлахьчу АллахӀ Дала, нагахь санна тахана вай нисдалахь. Дуй вайгахь куралла аьлчи, кураллех дуьзна дукха дерш. ДукхагӀа берш кураллех буьзна бу. Шен жиммалц кхахь машен хилчи, шен цхьа жима сом даккха боху хилчи, я ша цхьана улле тасавелла шен хӀума дӀанисделлачул тӀаьхьа, я шен хаьржа тапча еанчул тӀаьхьа, вайл чӀогӀа кура волуш стаг кху дуьнен чохь ван вац. Вай миска стаг некъа воьдуш вовшах ца вуьту-кх. Хьо хӀунда новкъа хӀунда ваьлла? Боху маьӀненгахь, и сехьа ваьлча, дехьа ваьлча а ца вуьту. Цундела АллахӀ Дела оьгӀазвахана ву шуна, иштта хила волуш волчунна, цо тоба а дина, АллахӀ Деле шен гечдар ца дехахь. Эцу кеппара, бусалба вежарий, хьагӀнаш юй те аьлчи, эцу хьагӀнаш хӀаллакдеш ду вай. И хьагӀ Ӏадитахьара, вай вовшах дика боху лаьаш далахьара, тӀаккха вай ийманаш дузур дара. Вай Делаца долуш долу гергарло талур дара. Вай деш хила долуш долу ламазангахь мозгуш санна, мерза чам хаалур бара вайн, там хир бара вайн. АллахӀ Дела хьехаварехь там хир бара вай догӀмашна, вай синошна, а вай бехделла хилар бахьана долуш, вай меттанаш боьха хилар бахьана долуш, вай дегнаш чохь хьагӀ хилар бахьана долуш, вай деш хила долуш долу ламазо вайн бан ма беза пайда ца боху, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Баккъала, оцу ламаза боху буьйцуш сийлахь волчу АллахӀ Дала боху. Иза ламазо, и ламаз деш хила волуш волу стаг массо а ирча а, воча а, там боцуш хила долуш массо а хӀуманах вухадо, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шен къамел тӀечӀагӀдеш бохуш хилча, ламаз деш хийла стаг каро вайн, каро и ву. Атта кхеташ и ву, хьалха даг чохь цӀена ю, гӀийбат маттехь цӀена ду, бӀаьргехь ямарт и ву, лерехь хьарам долчуьнга ладугӀуш и ву. ТӀаккха и цхьаьна ца догӀу. Сийлахьчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. Бакъдолуш, кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь хила болуш волчу, сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь хьастабелла хила болуш болчу нахах къинхетам бийр болуш бу. Ша санна хила болуш болуш, Ша санна АллахӀ Дала кхоьллина Делан халкъ, Цуьнан лерам деш хила болуш болчу нахах дуьнен чохь иштта хилча, АллахӀ Дала шен къинхетам бийр бу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, аша латта букъ тӀехь шу вовшех къинхетам беш хилалаш, Ша стигалахь Шен гергахь шух къинхетам бийр бу шуна боху. Амма дог дуьззина куралла эцна араваьлла хила волуш волу стаг, иштта безаш хила волуш волу стаг, шен дегӀахь жима ницкъ хилча, сатта а, гуттар чӀогӀа сетта а сетташ лелаш хила волуш волниг. Я шен жима аьтту хиллера аьлла, оцунах таронах, я ша цхьана хӀуманна тӀехиънера аьлла, цунах Ӏехавелла лелаш хила волуш волниг, кхана догӀучу къематдийнахь и сийсаз хир волуш ву. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн тоба дан. Цуьнгахь куралла яц ала йиш яц вай. Вай даг чохь бух болуш бу иза куралли. АллахӀ Дала зуьйш биллина бу иза. Вай дан дезарг хӀун ду, даимана вай олуш ду, эцна гаьнаш ду вай хедо дезаш дерш. И гаьнаш ца хедахь вай хӀаллакьхир долуш ду. Бакъдолуш и къематде. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь дуккха цӀераш яьккхина цуьнан. Иштта цӀераш яьккхина, цхьа хаза агӀор доцуш, мелла а кхерочу агӀор цӀераш ю цуьнан. АллахӀ Дала цуьнан яьккхина йолчу цӀерашех ду хьуна Йавмуддин, вал-джазаи вал-хьисаби. АллахӀ Дала шен чохь бекхам бен долу де, хьесап ден долу де аьлла. Иштта цӀе хӀунда тиллина цуьнан? Дера тиллина сийлахь волчу АллахӀ Дала адамаш гӀиттор долу дела хьесапанна, цара дуьнен чохь дина хила долуш долчарна, цара дина хила долуш долчунна царна бекхам бархьама. Къематде аьлла, ликъиямин-наси мин къубурихим. ХӀунда аьлла АллахӀ Дала и дерриге халкъ хӀаллакьхилчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цхьа хан яллалц цхьа а дахар доцуш кху латта тӀехь, мел латтахь а лаьттара долуш ду. Юханехьа АллахӀ Дала догӀмаш а делла, эцу догӀмаш чу вай синош дӀакхалар долуш дац, вай синош догӀмаш ду вай дӀакхалар деш. Юханехьа синош а догӀмаш чу а даьхкина, АллахӀ Дала эцу кешнаш чуьра вай хьалагӀиттор долуш долу дела, вай когаш тӀехь долуш. Тахана вай ма-хиллара, АллахӀ Дала маьхьшаре вай дӀагулдийр долу дела. Ал-Хьакъа аьлла цӀе яьккхина сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ал-КъариӀа аьлла цӀе яьккхина, хӀунда аьлча и бохург хӀун ду, ша тӀех кхеравелла, шен са къамкъарга озийча муха хир дара, эцна маьӀненгахь долу дела. Ват-тамматил-кубра, вас-сахха, ван-набаил-Ӏазим, вал-фазаӀил-акбар, уггар боккха кхерам бохуш, АллахӀ Дала иштта цӀераш яьккхина эцу къематдийнан, хӀунда эцу къематдийнан боху баккъала а тӀех кхераме болу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца эцу къематдийнан халонашех хьалха дохийла вай, шен къинхетамца ялсаманен чу а дохуьйтийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь чӀогӀа масал далийна эцу къематдийнан. ХӀара дуьне догӀар, хӀара муха дугӀур ду, хӀара дугӀучу хенахь латта тӀехь хин болуш болчу нехан хьал муха хир ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан сурт далош, вайна сурт хӀоттош аяташкахь боху: «Я айюхӀаннас». ХӀай нах, хӀай шен халкъ, «иттакъу раббакум», шех кхерийла шу, шех кхерийла шу, шена муьтӀахь хуьлийла шу. «Инна залзалатас-саӀати шайъун Ӏазим». Баккъала а эцу къематдийнан ша хӀара латта дегадар иза тӀех боккха бохку шуна. Тахана жимма землетрясение яьлла латта егийча вай кхерало, жимма вай хӀусамаш егийча, эцу къематдийнан дегочу хенахь тера мел хир долуш дац иза. Оццул анди хила долуш долу и лаьмнаш АллахӀ Дала жиммина дӀадоккхур болуш, оццул чӀогӀа дегор долуш ду хӀара дуьне. АллахӀ Дала вай ма гойтийла иза. «Явма таравнахӀа», эцу денахь, и дуьне ша хӀаллакдечу хенахь, и дуьне ша догочу хенахь, и дуьне ша дегийначу хенахь, эцу денахь хила болуш болу, латта букъ тӀехь болуш болу нах, уьш хьуна гур бара хьуна боху. «ТазхӀалу куллу мурдиӀатин Ӏамма ардаӀат». Ша бер дакхош хила йолуш йолу, и бер оццул шена дукха дезаш хила йолуш йолу эцу нанас шен доьзало охьакхуссур ма ву хьуна тӀех ша кхера ялар. «Ва тадаӀу куллу зати хьамлин хьамлахӀа». Иштта шен кийрахь долуш болу мохь а цу чу кхерар охьабилло ма бу хьуна. «Ва таран-наса сукара». Оцу денахь нах гур бара хьуна, шаьш а чӀогӀа бехна, хьекъалх тилла, маларо чӀогӀа бахийна санна. وما هم بسكارى, амма маларо бахийна хир бац уьш. ولكن عذاب الله شديد, баккъала а Делан Ӏазап тӀех чӀогӀа долу дела, оцу денан кхерам тӀех чӀогӀа хиларна, шаьш уьш тӀех боьхна хиларна, иштта хир ду цаьрга и хьал, сийлахьволчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш АллахӀ Дала Ша а везаш, Шен элча а везаш, Шен дин дезаш хила болуш болчу нахана гойтур долуш дац и къематде. АллахӀ Дала ма гойтийла массо а бусалба стагана иза. И хьанна гур ду аьлча, уьш дакъаза бевлла хила болуш болчу нахана, царна тӀехь хӀуттур долуш ду иза, хӀетталц хила болуш болу бусалба нах а, иштта Ӏеламаш наха дуьйцуш, цхьа байна мохк а хьаькхна, уьш АллахӀ Дала и Ӏазап ца гайтархьама, и боьха ирча де царна ца гайтархьама, АллахӀ Дала уьш дӀакхалхор бу аьлла. Иштта сийлахьволчу АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху: يا أيها الناس اتقوا ربكم, ай нах, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен халкъе боху, шен халкъ, ай шен лайш, шех кхералаш, واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. Оцу денах кхералаш, оцу къематденах кхералаш. Иштта ду шуна иза, доьзалхочо шен данна цхьа а пайда бийр боцуш, я да шен доьзалхочунна цхьана а агӀор пайда бийр боцуш. إن وعد الله حق, баккъала а, шега цхьа а шеко йоцуш ду шуна АллахӀ Дала и къематде дӀахӀуттург хир хилар. АллахӀ Дала боху: فلا تغرنكم الحياة الدنيا, дуьненан дахаро, дуьнен чохь болуш болу синкхерамаш шаьш хьеха ма дайталаш, ولا يغرنكم بالله الغرور, Делаца долуш долчу хӀумангахь иблисе шаьш хьеха ма дайталаш, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Бакъдолуш, АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу халкъах цхьадолу халкъ ду, оьццул хила долуш долу и къематде цуьнан инкарло йо цара. Царна гена хета иза. Цара къобал ца до АллахӀ Делан ницкъ кхочуш хилар, кхелхина хила болуш болу нах, шайн даьӀахкаш яхъелла, шайн жижигаш, шайн нӀаьнаш дӀаалийта дӀабевлла хила болуш болу нах, АллахӀ Дала уьш юха денбийр хиларх ца тешаш инкарло йо цара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царна жоп луш боху. Царна жоп луш шен ницкъ кхочуш хилар, шен ницкъ билгалбоккхуш Къуръан чохь а, сийлахьволчу АллахӀ Дала дуккха аяташ далийна, оцу балхана инкарло еш хила болчарна. Царах дукха: أن الذي خلقهم أول مرة. АллахӀ Дала церан хьекъалшка хьаьжна цара къамел деш боху, уьш, и адам кхолла ницкъ кхаьчна хила волуш волу, цул хьалха даьлла цхьа а масал доцуш хӀумма йоцучу хӀуманах АллахӀ Дала уьш кхоьллина хилча, кхин чӀогӀа там болуш ду-кх юханехьа уьш денбан. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده. И ву ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Халкъ кхоьллинарг ша ву. И кхелхинчул тӀаьхьа юханехьа и дендинарг ша ву. وهو أهون عليه. Кхин атта ду-кх боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна гуш хила долуш долчу, вайна юкъахь долуш долчуьнций масал далийна вайна. Масалан, догӀа ца догӀу, догӀа ца деанчу хенахь дуккха догӀа ца догӀуш, буц, сенал, массо а хӀума екъалой дӀайолу. Эцна хила болуш бу, хаза хила болуш бу, сийна бос, баьццара бос, мажлой я цхьа а бос боцуш дӀахӀутту иза. Амма АллахӀ Дала стигалалла догӀа ма доссийнехь, юханехьа денлой я, юха чу са догӀу эцу аренашна, эцу латта бецашна, юханехьа хаза хила болуш бу бос хьаоьцу цара. Оцунах масал далийна сийлахьволчу АллахӀ Дала. ومن آياته, шен ницкъ кхочуш хиларна тӀехь ду хьуна, أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. И латта хьуна го, хьуна дакъаделла. Амма ша стигалла латта доссийначу хенахь меттах долу и латта, самаза долу и латта, айбало и латта. Юханехьа шен хаза хила болуш бу бос хьаоьцу боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. إن الذي أحياها لمحيي الموتى. И латта дакъаделла, шен басах а доьхна, дакъа а даьлла, дӀадаьлла хила долуш долу, ша юха тӀе латта догӀа а даийтина, и латта дендеш верг а, иза ницкъ кхочуш ву-кх белларш денбан боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. إنه على كل شيء قدير, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву ша. АллахӀ Дела гӀорасиз веш цхьа а хӀума дац. Оцу кеппара АллахӀ Делаца там боцуш хиларра, эрна долуш долу хӀума кхолла. Ахь дуьнен чохь ахь эхь а ца кхуллахь цхьа а хӀума, эхь а ца йохь цхьа а хӀума, цхьа а шен маьӀна доцуш. Ахь хӀуъа еш хила йолуш йолу хӀума бун йойла ахь, беда бойла ахь, бежана кхобур ду аса хӀокху чохь. КотӀам кхобур ю аса, я кхин хӀуъа хӀума йойла ахь, хьайн цхьа Ӏалашо йолуш йо-кх ахь. АллахӀ Дела, и тӀех там болуш ву-кх, сийлахь хила волуш АллахӀ Дела, эрна долуш долу хӀума шегара ца хилла. АллахӀ Дела цхьа а эрна хӀума деш вац иза. Эрна цо вай кхоьллина хиллехьара, хӀун пайда бара ялсамане кхолла а, жоьжахате кхолла а? ХӀун пайда бара сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга тептарш дисдар а, вайна элчанаш бахкийтар а? Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху а боху: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا». Шуна моьтту, ша шу эрна кхоьллина ду моьтту шуна? «وأنكم إلينا لا ترجعون». Ша аша дина хила долчу Ӏамал-Ӏибадатана юханехьа шуна хьесап дан ша шу тӀегулдийр дац моьттуш ду шу, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта оцу белхашех ду хьуна сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела цӀена хилар зулам дарх. Цхьанне зулам деш вац, АллахӀ Дела нийсо еш ву-кх. Оцу АллахӀ Дела нийсо ярх ду хьуна, АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь дуьнен чохь шена ма-товлелларг, дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вахар цӀенлелларг, и шиъ цхьатерра ца вар, АллахӀ Дела нийсонах ду иза. Ийман дина хила волуш волу стаг а, фасикъ стаг цхьана даржехь ца вар, АллахӀ Дела нийсо хилар ду-кх. Бакъдолуша, дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вахарца къахьегна хила волуш волниг а, шен дегӀан ламазашна тӀаьхьа ваьлла шена ма-товваьлла лелаш хила волуш волниг а, уьш цхьана даржехь валахьара, нийса хир дацара иза. Ткъа АллахӀ Дела цӀена ву-кх зуламах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات». Моьттий, дуьнен чохь шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа а баьзна, АллахӀ Делан дозанаш дицдина, тӀедиллинарг а, ма де аьлларг а Ӏаддитина, шена ма-тов лелаш хила болуш болу, къинош деш хила болуш болу уьш, царна моьттий, ийман а диллина, цӀена Ӏамал-Ӏибадат деш хила болуш болу уьш, «سواء محياهم ومماتهم», церан дахар а, церан кхалхар а цхьатерра хир ду моьттий царна, «ساء ما يحكمون», ма нийса хьукам деш бац уьш. Ма нийса дац иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьана хьолехь хир бац уьш. АллахӀ Дела реза вахийтинарш, хьакъ ма-дду ийман диллинарш, хаза хин долуш долу Ӏибадат динарш, АллахӀ Деле ши куьг а ойбуш, АллахӀ Делан къинхетам бехнарш, уьш цхьана даржехь хир бу, АллахӀ Делан къинхетам кӀелахь хир бу уьш. Амма шен иблисан тӀаьхьа а ваьзна, шен дегӀан лааман тӀаьхьа а ваьзна делларг а, иза уьш АллахӀ Дала шен нийсонца царна жоьжахатен чу бохуьйтур бу АллахӀ Дала, оцу жоьжахатенах хьалашдойла вай. Ай, бусалба вежарий, баккъала сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и къематде вайн мелла герга хилар иштта билгалдаьккхина Къуръан чохь, хӀунда вайга цуьнан кечам байтийтархьама. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون». Герга хилла оцу нахана царна хьесап ден долу де. ХӀорш гӀопал хилла а болуш, шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа базарций, Делан динах, эхарт балхах дӀабирзина а болуш, герга хилла царна де аьлла. И боху хӀун ду? Уллехь бу и къематде. Иштта кхечу аятанга: «إنما توعدون لآت». Шуьга ваӀда йинарг, шуна хьесап дийр ду, дикан дика динехь диканца бекхам хир болуш, вон динехь диччан бекхам хир болуш, и бекхаман де, шуна ваӀда йина хила долуш долу, иза тӀедогӀуш ду шуна аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. «بل إن هناك قيامة قريبة». Баккъала а цул а, и доккха къематде, жима къематде ду-кх, кхин уллехь цхьа къематде ду-кх. «لكل شخص بخاصته». ХӀора дегӀан шена-шена ду и къематде. И хӀун къематде ду, ай бусалба вежарий? «وهو الموت». Валар ду иза. И валар жима къематде ду аьлла, важа доккха къематде ду аьлла. «فالموت هو القيامة الصغرى، وهو أقرب إلى أحدنا من شراك نعله». Шен кога мачи тӀехь долуш долу чимчар хилла а, уллехь ду-кх и жима хила долуш долу къематде хӀоранна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا». Цхьана а дегӀан ца хаьа ша кхана хӀун дийр ду. Ша кхана хӀун лело дезар ду, кхана ша хӀун тӀеӀотталур ду, цхьана а дегӀанна ца хаьа. «وما تدري نفس بأي أرض تموت». Цхьана а дегӀан ца хаьа ша мичахь кхалхар ву, муьлхачу хьолехь кхалхар ву. «إن الله عليم خبير». Баккъала а, и ша дерриге хууш верг ша ву боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وحين يجيء الموت», хьоьга валар деанчул тӀаьхьа, «لا تستطيع أن تتخلص منه», оцу валарех кӀелхьарвала цхьа а гӀо хир бац хьан. Хьо дуьнен чохь мел болуш болу лоьраш хьуна го а бечи а, хьан хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, хьо цхьана а хӀумано кӀелхьарваккхур вац. «ولا تستطيع أن يغير من عملك». Хьайн Ӏамалех цхьа а хӀума хийцалур дац хьуна. Тоба дан хан хир яц хьуна нагахь санна, цул хьалха хьо тоба а дина, АллахӀ Делан къинхетам боьхуш хьо ца хиллехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», ай ийман диллина нах, «لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله». Шу даьхнино, шу дуьненан белхаш, шу доьзалш, Ша хьехаварх шу гӀобар ма хуьлийла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу белхашка ша хьехаварх шаьш дӀа ма хьовзадайталаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта дӀа дуьйцур ду вай къематденах лаьцна, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала пурбалахь, хӀунда схьахетахь вай, иза къематден белхаш ша-ша доккхуш, дерг кхоччуш дийцина дац, къаьсттина вайн кхана долчу къематденахь вай дикий, вонаш узур хилар, и терзех лаьцна а ца дийцина вай, сурт дай а ца дийцина вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн пурбалахь, эхарт белха вай мелла бовза а бовзуьйтуш, оцу эхартан вай кечам бан хьовсур ду-кх вай, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхана долчу къематденахь шен дай хьесап а дина, ялсаманин чу дахийтинчарах дойла вай. Вай доӀанашкахь деха деза вай: «اللهم حاسبنا حسابا يسيرا». Я АллахӀ, дай хьесап динчарах де ахь тхо бохуш, доӀанаш дан деза шуна, вай даим олуш ду шуна. Хала дац иза, доцца доӀа ду иза. Я АллахӀ, дай хьесап де ахь сан къематдийнахь. Дай хьесап бохург хӀун ду? Вай хӀоранна тептарш ду, вай вешан яздойтуш, вай ду церан авторш. Вай дина хила долуш долу дикий, аьлла хила долуш долу вониг, массо а ша дерриге, вай тептар тӀехь хила долуш долу тептара бӀе агӀор хьалур ду цхьаболчаьрга. Цхьаболчаьрга хӀо агӀор хьалур ду я букъ тӀера хьалур ду. ХӀо агӀор хьаделларш, бӀе агӀор хьаделларш, уьш декъала хир болуш бу, сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. ХӀо агӀор тептар хьакховдийнарш я букъ тӀехь тептар хьакховдийнарш, уьш дакъаза бевлларш хир бу. Букъ тӀехь хьакховдийнарш гуттар а чӀогӀа Делан оьгӀазваханарш хир бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза балхах Ӏалашдойла вай. Вай тептар вайга хьаделлачу хенахь, хьаделла хьайн тептар аьлла, хьаделлина, и тептар вайга вешан, АллахӀ Дела Далла хьалха вай вешан охьадеша дезар ду. ХӀетахь хӀун динчу денахь хьал дина вай, хӀун динчу денахь хьал лачкъийна вай, хӀун динчу денахь зина дина бохуш, я охьадеша долийчи, вай хӀун дийр ду, бусалба вежарий? Цундела АллахӀ Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀоттарх Ӏалашдала деза вай хӀинццехь, кечам бан беза вай, тоба дан деза вай. И тептар хьаделчи, АллахӀ Дала и тептар хьа а деллийтина, шен цхьаболуш болу лайшка дӀачӀагӀа хьайн тептар. Гечди ша хьуна аьлла, ялсаманен чу бохуьйтур болуш бу боху. Уьш бу и дай хьесап динарш. Цундела и доӀанаш дан деза вай, везий сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садохийла вай.